Igore chichonsi echi o chibride tiga. Eye ni iga. Eye go ya chite. Iga. Eye moria na eye. Eye ntanga ni akro penina. Neye no e bere ya nyore tu ga this one. Eye Easter. Eye ya chite kerega neli ya chite kerega neli no ya nyore tu ga. Okay. Akara nkoligeria wate freshen na mixed breeds. Yeah. Ne Ayrshire stock Frisian. These are the native Frisian. Ne Ayrshire stock Frisian. Neli. Breed nere na kwanete no mumanyire talante nga ya chireni atimeti ngomse Herefordshire togeteiga. Yeah. Why kwa china? No, I've not to. Tinda ikoro. Okay, kero to kurigeria unity ebuno herosetiga ko chuina kerase. Ndoche the floor go yemegeti out of concrete. Isikyo ko yemeka out of concrete abande mbarako ifireba obe dabe kusine chibao. Yeah. No, it's concrete. Kia na lioko nyara kokoro busafi. No, ene ske chikobeka. Ya nyara ngagere ndabu. Ya koro wani mbwate biogas. Ya irwase biogas. Mbwate ibere. Nero ya underground. Na nero ya iguru. Li sakara the new one. Ene yakale ya lenge yanse underground. Lakini bo nero ro kubeka li sakara iguru. The service. Yeah. Alright. Amache ngatichiko nyuchombe chitudara swasi ngatichiko lichindagerekera. Nkalete the heavy feeders. Yeah. Igonko nyuchira amacha mange. Anende to maite kusiyo amacha naro lakini rogo nyama chindo chira tambe. Yes. Igo na ki access ya macho kwa chombecha. Amacha to bwata mugondo ice rain water. Liga lisukuri yali na amacha. Nande gare chitangi. Chitangi nchikalire mugondo rugoro 10,000 liters iveri. Nande nairo yaringe ya 2,000 lakini unfortunately ekawa ega teka. Wana macha tukunya pump agenda chitangira goro amanya guturumbuka tuko igoraga ali macha gagoje lakini wona gasinge njeri ateka tinda agora tangiende neri ndegete reserve tanks kara kimura kera yakora kyatumeka wona ngo pump macha ko chitangi chire mata na pump macha gagwichuraga ali nasieka na no to pump koru tuasveli insai endagere chikoni logo yansi bomukaine na kieke ndo tinga it's finely chopped. Yeah. Metinga no moro ndo chomo koli gase kale utumeka usile machine. The machine ya kutumia chef kata. Ubono bonyansi wo hey na tinsiaga. Yeah. Hey yenga yoko takwa igora ko. Hey inkonya gora na wanda ko Narok na wanda ko Nakuru osemolo. Okay, what is the best esura ko? Teramba montawa tengana kuru akurusi. Enerengia. Chance ne chingia chire. So far bali banda tere myake yanse na renteire. I know them. And nengiere. Okay. There's a time kero gore tarenge kutoka na ko ende scheme na gora koro one of the farmers was megete in hundreds of acres. Lakini bona around usiange ga antali bantu babwate hey. Unless you want to chase scheme rogo. How much of hay chikoria per month? Per day, nabato kuchia chibel 6 chombe chons 6 bells. So actually nanya gwakanga nirenga but rende per day ni mantenga nirenga. Yeah. Okay, tumaitenga akero tutaranda butumbuata chindagira chinde commercial feeds tutara kwanira. Akero tuko ogotuge ngombe igento tagete kurwa mono na mabere. Mabere, yes. Ono toche semo ya mabere chombe chichao ngapyo kama mabere the quantity nende turwa boya senga ngapyo chapwa yaone. Mabere. Okay, enda chindagira kwanza ndatewa chindagira nyogotage toka mengombe. Ono bune 18 calf, it's due and like 2 weeks from now, anytime. We can share mineral salts in Chiroranguchia, Tichumbi, na the like. Serete, Neroncolentera Mavere, and I've no bossy. A year a chenge, a boy tankura for dairy meal. Was say, young on the hook, come Mavera mange, more than 10 liters per day, Navokonia high yield. Chindagrachi, which are graded in different types. High yield. Usikwanya the normal one ilio mantenga diwa na lichiko chiko oseli ukwanya the normal one lakini karabona chireva no bune ya yireti
almost a week ago. Gotokonya high yield. Yeah. Igo ekero otagete gusena amabere achiko ba mange gwikonya ubusie. Okay. Ne chumbi ya mabere. Yeah. Na utuza na kwanete no motagante to eng'ombe ndagerenke okanyaririe gochi gose koyere nario konye maintain ndagere. Igo gwanza konye abono kurubona. Okay. Konye ndagere the best. Yeah. Ngora ge goikaga ari onyore ng'anere health. Nere health, yeah. Okay, asante sana bono tere na sama mabere. Chombe chiao the quantity of milk yoko kama pakao. Pakao nabokonyora kama 12 liters up to 20. Neng'ombe nero nari kama 30 liters and above. Aya kwete seriously. Na circumstances very understandable. Nero kama 30 and above. Lakini echi na ene it's not bad. Ye mbaliriye. Telibobe. Na ene telibobe. Gane crossbreed. A crossbreed. Okay. Na bongo kama 15 to 20 liters. So in total, Pakao. No konyora what almost 100. Yeah, na uchika kego kama chionsi ko veka ama na baweka. Weka 100. And then mambi na mugoro. So 100. Okay. Chombe chiyo ko kamano koboko. Yeah. Koboko. Is it not tedious? Maybe you can tell us nero kama. Tatabi yango ngakyo chakwa kama chombe chiku kabole bwange kera gotumeka koboko. Bwango kama. Bwango. Ngutumeka kama hakavere. Yeah. Yo gotumeka endo. Yeah. Okay. So how long will it take to come to this So chombe just na three, I'm going to take 1 hour na kora ni na church. Get yes. Okay. Amabera ya ntumetinga nubone to pizza. So ngakyo kora pizza kwa mabera ya ndio tutara tutadini kyogo cha kwa yaoneke. That's quite a amabera mange kusi. Yeah. Bana kera buna kamire gako nyarenta nyomba tonya chunchuga tonya beke mitungi na nyabeke freezer. So nabako nyara abantu baguchagita gali na baoneri. Ekera amabera aburite kera tainje beko mulimi bw'ekyombe abandi barobate ng'ombe mo ibere bakonya abandu bagwita para lakini getindi kwenda para bantu bagucha bakagita gaiga. Ekera amabera akaburite na bonko 30. Okay, 60 a liter. Usekera bono buna bona ara mange 50 a liter. Lakini karonko onelia oyo guchikoni nere ogocha ku town okoira amange bulk like 50 liters and above commonly 45. Yeah. Labda nkora nyorore labda supply in large quantities or do you have nkora nyora and usually on like Thursdays and Fridays usually nkonyora matanga ali mono abantu ba matanga batena genda kuniga farm ndiwe onya kugura njere bikombe genda ali amabera 20 liters 40 liters ubuguli muntu genda. Yeah. Okay, what about what freezer labda ekaro ngukwanira chombechi karo kutuka chombe ngukwatte challenges bate bora kwanira ngamarwaire kera mose ni abora sangi chikwatte first geto usamarwaire idamburo likibwa kuchandira sefa mukakaro kwa ndigo chombe tin so far tindanyora bureire bonde ng'ombe ngabone rwaltere down kabisa tindanyora ga search lakini obureire mbwate no bwa abantu amaisa mabi obureire banene. Yeah. Let's say to what contributing factor iragerenga ng'ombe yao ya rwali endo chogo safi you have clean sara safi ndo chikorale mattress actually that mattress is what I wanted to see and then ngoro ki omurigeria na bwo origerete no ri otekerete arore mattress ena another expert akantenga there is a cow mattress I hadn't seen one. There is ayana se chimori chiri chanyore tu so osa konye kuna naboko iwere soft teli teli ngong it's soft wana ng'ombe neso teli ko umia
umurigeri bono ngaga tokoraranse lakini ng'ombe igibwate mattress mattress ene how much okugura mattress a piece is 2000 yeah okay digo ntobwate sizes ya ng'ombe nene nke gose yeah they come in one size so nayo gocha kona chabona ekwa fit ase chiko ase guisana okay yeah omwancho muri na baba mutagari no chenga iga ng'ombe gikurare mattress goika oyero seria sare biye kabisa ndo chega iga nga yenge ko nda gocha drainage bono ina macha alikunya guitera gusekera imbura yatura macha ina bagocha ekera ichoire gaiga na boko igoraga bono gaga ichire gaiga agenda guchingoleye guseria nande bya macha ya nana to gutumia okoroga iske insega iga sote ne biogas digester no erensa you can see this na erensa gaiga kara korogire iske ya rusio bochafu to chima na korusi beta ko very fine kwa rosie rende nende tabuya igo then umuraga iga yagenda guchise digester gaiga after ya rule gaiga under here semoli yere ara there is another big tank yamenya goiko na ara yiye kakere kare kurwa maintere mulero yako enda ga na ara yiye kayamenya gosoka isko there is another hole ivere yasoko jisko tamenya utawuli koroto ira mugondo yeah igo omwancho muri no mutegereri manyanga karoko oko taito gotera ng'ombe no takire gasi yake kobwa chingo ko sebona nende karo gwatugire no nyenga tora mabere tari biyaiga ngonyorore nga no bwa bege to muliro nyomba umuliro ratumike bono buna boniga umuri no to gutumia korosia ndagera ande karo bukendu buri ntobwate hita ite ye kutumia ese biogas 20 water chamba mache ngotoko soko chabungora muri no pipe na ereye macha riverera na ichembe na chanyo kunyuje room temperature when it's cold okay yeah umetaliri nabuga ngobori nga macha ali onye na yembura wo pampu surwa chaga ali kakendete akino igwete ngaki mbabu biogas ye nero bago bwateria mache no na ichombe chikonyo ekena chirchinji tageta mama macha ari wo mwake igo bono nenda guchia bungo torarorange unit ye guchimwina bungi karo wana manyana buna tugitete iga ene iburi ga tobege all through lakini anso monta gocha wetera no ago tosinya iga ne kebuli ono ga na se ndagire gusieru endagire yetokogere twanyere ntire kuri mugondo ntori konyesia kere mbese kera chinsi aga ntori konyesire chimbese wekato chibeke chiguide ono tubwate chinyomba ibere iga twachire cyari subo bochafu kurugura cyari ntuga iga cyamanya guchagusia rugora ali kabisa igoro upstairs no tobegete bonyansi obomo da hey yeah iga bono buno chire iga bono makali meremo gagocha urusio bochafu rusio bo urusio manya guchira mate kare chia witire nali chombe karo mwambende yonsi nyotagete kwa mabere bikonyia dry matter to drink more water ano 70% na mabere na maji yeah Are bono igora no heyere igora no this is the hay yeah ye kara na rent usually kare gari contract the 500 bells go chira igora happy na this part Honorary, I'm supposed to make another order. Susandi, chamanya ko mate, chachi go siego. Inside mata no ko kani direct na hey. Diogo sia, ko ka chinsa ka kwa ka hey. Chinsi aka kwa veka hei.
Hey, yonko yesiole nera gusera goko yebukani mede. Goko nyesia. Okay. Yeah. Aranga kamashini kale galia. Ayo mburi ara. Kiango ngakie kamashini anga kale galia. Atira. Tira. Ayanda. Atira ngayale. Neye gane yongo sikie. Ejene yo gusia chenge. Chibando ne biemba. Yeah. Biemba na bire nabo gusira chombe. Ebire bia vitali bigundo. Igo endagere yo gusio gusiano bwe chiombe. Bwe chiombe. Na ene chingoko nabo gusira. Yeah. Igo ngiyeko garo ochuzi kogora endagera ogose chiri commercial fees. Commercial eva no. Na ande chire the binto biro chikusanganirwa. Okay. Yeah. Iga kana bokanga gatinga ako gosiere ndagera. Actually netinga. Netinga. Yeah. Eri Ndo chega de machine ndenere gaike kona cha Bunyansi. Yeah. Na bonkole nto Bunyansi na intensi. Atira ngayenda. Tiadu si uchafu. Malagu sinke iko. Ndano uomo. Kotoganyete yo gago chacha kusiango turaranga ke machine ya kore gasi ero kende inki omuntu uri mata bantu mbare bagote bangana njembo atachi alaji ngo kuna Bunyansi tingo vera se chingoko no yuna kyako hando ngo ikali ko muntu yo no and when it's sometimes nje tokonyaro Bunyansi bore bwate chafu nyinge so nabongo mwa ebintako beka Asimioro egere chamo konya se fumbi. Yeah. Ona tara gusia abakorora ego if there is any foreign object era chukusalia machine ikebite orusi ororo. And sometimes ngora atwalere amagwo kera uno Bunyansi boko amadar ebintu mbiroro bi kwamerania. Mano nevite fanyora viroro. Okay, yotu. Uchafu mbororo itede bitabu ati korage ligoicholi eru chombe eru tubosa. So nabakurusi uchafu obo nali chombe chikoli they eat the last. Chiri gotigali. Karonta buati estima. Karonta buati estima. Nimbuate generator. Niko bienko nyerokanga engine house.
mbwate stima egene generator na boko nkorusi akonyokio then okeli gali na na begwo kyo mubiro mucho mugima the whole backup to okay eyon na ga bono machali na gote this is the heater hot water from west the heater kurwa se biogas ogwo kyo muriro gaiga everything kintaro chiaskere everything again. So make it live so that they can see. You explain the process. Onaga wokiri ino muliro woka then amachina ralira regulate. Okay, ni chasa kumoroki. Ono tsika iga no muliro yene biogas ikoruru gali se digest anko na tetonyerole ekarbono amache igakuru iga nabe idakuru etangire uruga iga gosarwe etangie kali mugondoro goro acha okunya regulate ko igunga karago swago chaga iga aba hot neye no go prevent ta gukenda. There is this yebekire korume then this ya keep because it's black ya keep the heat ekara ichoire gaiga tomanya kubeka this on the pump tomanya go pump na ndere na go chest chombe ka relieve karara makendo mwana chombe chikusinyi konywa like when it's raining you kujama ntakusingo tuire bokendo so chombe chanyora amachi chanyu and abna the more chikunywa amachi the more milk you get. Okay, yeah kera toko tabanga the percentage yana na kwata bana ya mabere ninki na amachi 70%. And before we move from here, you see these trays. Nkoro story hydroponic. Lakini bona ga ntobuati. Ntobuati da bali. Ba hydroponic yakoro skuru ase bali. Kero kwa uyogo kwenye sok, kwenye sivia, then kwenye yani kera kwenye water for 7 days. Yamanya gukina yaba 7 inches. Then kwa kutolera chombe. Okay. Yeah. Ndo chegege gochi ndagira chinyingo koroseri chombe chiao ukoraro siore kwarao ni gose chindagire chino like in the Bali tingo nyara ko ni kera Bali is expensive na ante gotoka so it's only for my animals. Okay, yeah tunavona we don't have, we've ran short of it ntobuati they met in the water na chiko tuanine nkungu igaiga ono chimbate chioko chakwa chioni osenkyo chitugere tinjitugere security omuntu achisko gai omogeni nande otali accompanied no manyene they make a lot of noise especially at night. Igona bachinga chisese yeah okay endo chamacha it's green it's bona agwenete koigolerwa koigolerwa atumboka uchipara no drainage era ninkolete revia like amacha yango chara ba clean yeah very clean bona yana gwenete korusu gabwenta korusu ayanda bekwe from here. Okay, ninte meta water harvesting timbu atinembu ategesima lakini ende try kenga ki nkoma very dry baka natumia gesima yeah so wekareli arule galie kamsia the biogas yeah bono ne buoyo bono buoyo bono gongo nko bokoruswa bekwe buyu people buy it's in liquid form. It's in liquid form because I can buy. Oh. Nara enere. So how much do people buy ekero kon akogoro mutungi yo mai? 15 shillings. Yeah. Okay, ndo chikopekera chikopekera chi matoka ai chingini chai. Okay. Yeah. Yeah. Wasana nchana ira mugondo. Nabekera chinsiaga. I had a machine. Kare ichoire na pambu etanginerera mugondali. Nanye pambu kuruwa kuchiruguru. Lakini bono theiza umwe kuri mirimo nawo atakanisali. Mugonda abehire. Manuere. Osile kare chingeni chira. This is my spinach. One gasi atubucheire nturanye burugera. Lakini tuanzire kuvuruga kuruguru.
You know this? No. Chia seeds. What? Chia seeds. Chia seeds. Yeah. What Chia are they seeds, used for? they're a very good source of protein. Mhm. Asa wantu wawate iskali. Yeah. Ona tema Bago chitunuka. iko chi after chia veire to chi mangu machire bon. Chi kuma to call to dry. Then they are very small. You know machere? Lakini machere no man but they're black in color. Paranjira konga bia. Nanda bona sengi ncho boye boro bonge chika kina mono. That's why kina kuchigo. Jwana tu kina mono iga. Karugwa kolire kuasire seeds chirichai. Ogo chioni kuna busiose. My mother is diabetic, my husband is diabetic. They use. Mbona na kwenye simeka I didn't know anko mayale ngeusi. This was just a trial. Ona arolire nkobiri. Nkobiri. Okay. Ento ndarama ningo chitumeka buna. Leaves ama. No. Chikoba seeds. Bobo seeds yobo siningo koro kinde mbire nyomba. Seeds yobo sinini. Okobi aboko koli raw. Gose kwa vi flash into hot water. Then kwa sangania sendagira. Either chingeni, machere, yeteli and greens. Spicy. Okay. Very good source of abantu wawate diabetic na hypertensive. One yenero. Bunyansi bubu kina. Bwana cha kuire chombe. Ubore mai. Nkora bwomi boro bwomi baba mina. Toko bobeka bwa Susana. Okay. Yeah. Naike kumeketega iga. This is the biogas now. Okay, ebo nere ya igoro. Nere ya igoro. Okay. Lakini kwa chinsa it's 5 feet nse. Para korwa matento is this a eri sakara. Eri sakara special paper. No mate ringe metal ngote. Yeah. It's a special paper. Maybe now right you feel it. What girene maya chire no mono. It's a special paper. Tali gento kere rice. Na buta chaigo. Yeah. Tenai igor. Tenai. Tara igo chialiga. Yeah. Oh. Tara ilio katara buanga ina shida. Yeah. Nande karo. Mwancho morigari gongo tara ime ya biogas ere over the ground. Tunalete biogas eri tokukunyansi twabeka kuchororo. Lakini yeye igando chenga. Maeri sakareri ni goringari bati. Orose na bongo tara igora kinti ndikolimera. Igo how expensive is it to set up? To set up this it was 270,000. Yeah. Yoka apart from where the underground. Yoka. Na pokora na piping paka nyumba. Yeah. It's very expensive. Very expensive, yeah. And I gunie it's also very expensive. Inse, yeah. So the guitar. Yeah, for insulation. Insulation ye kwerende. Okay. So korunse na vali vekile korunse iga isakala kamanya koveko. So that prevents the heat they go escape to anywhere. One kere kuruga iga kero the end product yeye mbore lintwara matali iga no iga the end product yeye koendaga nsane ngolero. So nande kare ichoire toko nana tokorusie boyo tomura mugonda. Yeah. The farm is poorly managed because of fanyikazi. Yeah. That part is the onions. Then this part is kwa skuma.
na pilipili hoho, lakini it looks like it has been here for 2 weeks, 2 years. Pilipili hoho. It doesn't take usira bwangu. Okay. Tuaragire kurwo 2 years. Apat kali karugora ali se bitungu gochumuina. Ikurinde yale ngororo cucumber. Asa sinini you harvest 2 sacks. Na ine cabbage tuaveka lakini korengi mbere yange nyinge ni eli cabbage rorali. Etangi na reli nako tebia the end product tu aliko pambo kuchio. Yagenda ororo. Echirona this reserve tanks cha maji. So murakera nocha tindi ko umia mono. By the time ngo chakukura and I have to chirikwa rice ko gali abakonyoranga embure yachire nande. Nande gisima gati ali gisima ngero. No monto bebanga tano monto maeta goserio na kibona Are you seeing mna kwa ruka igoro gaiga? It has raised. Yeah. So na bebwana ta once in a while to chinguta chatachwere. Ukonye tacha you wa shake. Ndara tacha igoro nda shake na gumbu yego. Akara mna bona go etaiga go shake go shake yale the mud inside. Akara ya imre ya raise. Ya activate. Bona karo go shake iga. Ko ende ya soka. Ngiya go soka. Gas to the house na reyera iga. To ikanyomba ngo baro kinde. Gata na cha gotenga buno mwana ndochi ndoche gaiga enechi swingi chirio mwana rabe kwa tumeigo lakini mwancho mutwe ni mwancho muri ri boyo tirango tebinga ki akarogo seri botaka oroche nga tuatari ro mumina Jeni Janet mumanyi twarora mangana akorete etomete nga busichi ndebero chikete tari rasimo twaro mugondo munene chikube kachibando na ndo chibando chikore puali oroche ga manage tie binte dike lakini biko korabia igo na ya ndo cia sole manyago serio botaka no bongaini mwancho mutaka na wegumurie ntomete ngekarago korobole gosobo tugimono emechando rero gwetira konyoro emechando bwate mengo chigotema gochia nyoro gwasinyiro bona ye Janet mumanyi gosekurwa koniga farm emechando kiyo bwate gose challenges cia se obutugyo bogokora challenges inchiro bitangani na bakoli emeremo unabona igoro chingoko chiombe buna gwachira chionsi makoli emeremo no yomombwate which is hectic for him, so it means na inche wono put more effort egera tokonyane egasto ikerane bune bwenerete challenge ya kabere endagera kugura endagera it's expensive and people bago take advantage ngamong no yoru town tamayente bune konigwa kwana ligo ligegoro na challenge ende the products mabere twanyolire 100 liters 200 no ali freezer bagolimba iyo na gogotaka koira town kwanyoranga taira isi too expensive kwenda gusunguka kere to maintinga nguko irera aya no gutalirioka so nare challenge nero ya mabere asoko ichiro ya mabere challenge inde nestima nimbwate kula sengo gacha mabere kana nakamire lakini bona estima nabeko genda no in 2 days Usi yagenda ya just 1 hour yagenda usi yacho muruto isaini ora run the freezer ono kwanyoranga mabere asalikire so you end up giving free you've used money you end up giving free yeah those are the challenges yogwetera labda maite nkonyorore ngano tete bakonyigete use wate bagari igentonkere nare ukobori kyo mwerio I'm sure gento okora AI ase chombe chiao iyo gocha kwanyora the semen korwa kero gochi ogutaite chi berieme the semen igonkonyara korwa se ministry nonchitini kobekere che ministry kera ministry wa kobeke tu normal lakini njabona ntakete ku improve my breed One I go bekeru from either Coopers or say from private inseminators. Nandi bo naberache onyo ali gusaba ntoche mokali mno yo muri twachire mugondo kuli endagera. Engombe yanste mambi twaje twanyaro ntumenza yansite. So kwanyoranga timing teliko lingana ka mantene ngombe ne bwate timing chiai. To baso konya less than 13 hours to nya more than 18 hours. Ono kwanyanga timing ye ngombe ya etire. Ande njara ikenga kila class yenja tusumbwete sana 2019
ng'ombe nchale kubwata mbegu osabwe ng'ombe up to 4 times, so it's very expensive. 4 times that's 5,000 times 4 that's 20,000. Kere kucha kubwata is 25,000. It's expensive. Okay. Yeah. Igo mwancho mutege na bego murigeria gaiga twaringi asako ko ngakoniga farm asendo chenga chi unit njira chechingo keche chombe nkwarora amagendera gendrete igono enaye andose asukaranste tago ikaranse nde buna omwana obwo bagitutwa gochokwana nga tiga go isaranse nde nyumba gari ore busaigo soka naye ko yari goseka karaki sega aserio butaka asenjere ya mogose yende inki kyo morio pinda kobori tutarasoka kurugaiga nende tutebe ingakiora advice umuntu gusoma subati oregari okarekoni mari gusokoni chinchu gweta uniari no mo advice acha koro butuki butuki like example one my daughter okolete university, she's a university graduate stay ya okora, she has been down konya ne town yali astu akamenyere kara konya okora bugasi busini lakini bono rolire nga asa gucha gusiga iga atuge no nyenkende no ene kia enere na bwe ko mabera bia ko bwa ko vera town ikiara ne gasi yawo gukora, you can do it at your own time, you can supervise yourself ana bako kora ibe ko manyana ya bono ndo bwenzi mongonde muswati onde mwana ndo karasa kale ase gusiga igani mantenga naboko bekana ne chingoko kwansere chingoko ibere korwa bo ko chingoko chikusara naboko beke ng'ombe yemo konyere ndete bia ye gusara ya kogani kwa urigeria ali kamera korwa ase serikali account usa serikali nene gokonya ase obotugi no boremi obwa kanya kende keroro bana nyale konga na bakonga egere ni improve the ngendererie buna bana ko improve as chombe ne chingoko na chirochio improve mbeke chinyinge kera timantu se mwanda baka moino kali ne bikwende birorore bisumu bye chingoko ebisumu mbwate na bikoira up to 2000 chingoko chiri bwibere lakini bona ga mwaro ngambwate usine nya ya mayoka esencherende buna corona yacha chingoko tokaonia chivesi tokalia ono ntuchite ko kubeka chingoko chinde so pungufu naira rasini na sichombe na chirocho nye serikali yale gwanja gusonde na balenga konga especially ne semen nye chiane ngotware na nitrogen bakuru ko mutungi olia na kangurangirio muntu na murangirio nje nimbwate biane ero osabu oka yamba ikoba raisi kubwa kumurangiri na and again iko very expensive. Yeah, asante sana. Tuwego kiriaso gutwarigania ase gukoro butibwa no burimi bwa esenka yao nabo igokwana na intwe ndo twakorusiria ase gasi yao lakini gwanchire gukwana na intwe togoteba asante sana. Mwana baba gitutu gagochote bangaki aye no montomu ya no montomu ya kegima ase ogotwarigania ase litukoria rero asante sana. Asante.